Tirkim Bida Tisso arong along sengkan kimi lapen hen-o banghini kachethak asai kedengpon. Phusar phisar arnisi lapuson hen-o banghini kebi thekpon longchot atum ta do tahai. Bonta bangso asai ke Karbi ajutang along do binong, bonta non akai along hen-o banghini kebi aphai jumpik hangjang. West Karbi Anglong District ahempi Hamren pen kahelo kilometer 5, Tirkim Bida Tisso arong along asengkanvang tame Karbi asengkan kimi katalonpon. Bangso along hen-o banghini kachethak asai tame klembom vangbomsi pining 2023 asengkan anke 300 aphong nangchoklo. Kedamtang 2022 Phre niphai 11 arni rong isi arat mate don 40 arat edon pen hen-o banghini biponlo. Bangso akurusar Khonsing Timung pensi porom puthi pensi pining kachethak along an tame ahen-o banghini mesen thekpon longlo. Bida Tisso arong asarthe pen rat aphan keja mate porom barim keripon thek pen chorovek nangji, athe non ove kimi atum kachinine mate kethekthe ason tame dopik hangjang binong. Bangso along alihi aman pen MLA Rupsing Teron, Socheng Constituency MAC Hetsing Rongphar, Socheng a-VDC Chairman Joysing Kro, BJYM West Karbi Anglong ameiphu Pritom Rongpi lapen BLCC a-Chairman Basa Teron pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei pechunpon. Hamren pen Rustom Ingti nangkelo birta, Malong News. Lapen neli labangso arong akamra lo, lapen neli mekar kadokave don 40 do, lasi neli pini an ningkan kethom kapechoklo, lasi la hem-up ahi kebi labangke ningkan kethom plengni lake porom puthi penlo. The ladak karkli kapheju kelun kekan do, lasi kadokave neli mekar methur pen netum kacherap chitu pensi pini an ningkan thom pachoklo. Lasi laso abang lasi kadokave pini kachetong atum arat atum aphan anta neli kachiningri abangke lason thakthak nanglitum ta ilitum Karbi methang chotang chobat methang culture kachepavevet pen labangso keklem kedamji ke lahelo, la hem-up ahi laputa lata ilitum ta lake Karbi methang chotang chobat lo, lapen methang culture ave pulote ilitum Karbi akhei atum ke ilitum kesung dokokji, lasi neli akaprek alam neli la, lasi neli lapu-ansi neli lamthe ingtonikoklo.